Deiwn ynghyd fel rhan o deulu Duw i bresenoldeb ein tad, i roi iddo fawl a diolch, Deiwn i wrando, i air, i geisio i faddeiant am ein pechodau, ac i'n cyflwyno'n hunain o'r newydd i wasanaeth trwy Iesu Grist ei fab. Deiwn i gofio'r byd y mae Duw yn ei garu ac i eiriol drosto. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Cydweddiwn. Dduw tragwyddol, y mae'r nefoedd yn cyhoeddi dogoniant, y ddeiar dy nerth, y môr degni, a thot greaduriaid dy heilioni. Llawen hawn yn rhefn a daioni dy gread. Ac i'w chlaw pob dim, molwn di am ei ti yn dy fab Iesu Grist, ddatguddio dy gariad anfeidrol tuag at ddynol ryw. Derbyn ein haddoliad y bore yma, a thrawsffurfia ei amherffeithrwydd, i wneud yn offrwm cymeradwy i ti, oherwydd i ti y perthyn pob gogoniant a'n rhydedd, mawredd a gallu, yn awr a hyd byth. Amen. Fe drawn ni at yn hemyn cyntaf, 372. Dwylo ffeind oedd dwylo Iesu ym mhob man, yn iachau y cleifion a bendithio'r gwan, golchi traed blinedig, dal rhais ar byd. Dwylo ffeind oedd dwylo Iesu Grist o hyd, yr emyn cyntaf. Fe ddarllenir ychydig adnodau o'r benod gyntaf yn llyfr Genesis ac yna adnodau o'r benod gyntaf yn llythyr Paul at y Colosiaid. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddeiar, ac ar bob peth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Felly, creo Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar y ddelw Duw y creodd ef, yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch. Llanwch y ddeiar a darostynwch hi.
Llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Ac yna fe ddarllenir o lythyr Paul at y Colosiaid. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas i annwyl fab. Yn yr hwn yma i ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delw'r Duw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ar ei fwyn ef y mae pob peth wedi greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd-sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda i'w holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef, ac ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddeiar, a'r pethau sydd yn y nefoedd. A byddai'r bendith y bore yma ar y darllen a'r gwrando ar air Duw. Amen. Wel, diolch yn fawr i chi am y geiriau caredig. Mi'n teimlo mod i fel petawn ni ar y last lap nawr, farewell tour, fel maen nhw'n dweud. A mae rhaid i dweud dod â chi fatha Dafydd Iwan, byddwch chi'n dod nôl eto. Na, dwi'n credu, mae'r wraig a fi wedi cytuno mai dyma'r adeg, tra fyddai yn gallu mewn rhyw ffordd cynnal gwasanaethau o hyd i mi efalla i dorio megis yn ei flas. Ac felly dwi yn hynod ddiolchgar am y cymorth wedi gael yma yn y Crwys, yn yr hen Crwys Road ar un adeg, ac yn sicr yn y capel newydd hwn. Blynyddoedd yn ôl, o'n i'n dod yma i aros efo nghyfeillion agos Delwyn a Benwel Tibot o Barchus Goffadwriaeth. Gan aros gyda nhw dros y Sul ym Mhentyrch. Ac roedd yna berthynas agos rhwngtho ni a gilydd. O'n i yn y coleg efo Delwyn yn Rhydychen a oedden ni'n cyd-addoli bob bore Sul yng nghapel coleg Mansfield. Ac o'n i yno llynedd mewn cynhadledd ac mae'r capel bellach yn ystafell fwyta, a maen nhw'n deitha i bod yna rhyw gornel o hyd ar gyfer gwasanaethau ar y Sul. Ac wedyn, wrth gwrs, ges i wahoddiad gan Delwyn i fod yn was priodas iddo fo yn Sir Gaerfyrddin, Crug y Bar. Mae yna do yn Crug y Bar yn does. Na i byth anghofio'r diwrnod, oherwydd y briodas wrth gwrs, ond fe fwriodd yn ofnadwy y diwrnod hwnnw. A wy'n cofio'n dda iawn, fe oedd rhaid ni gael y darluniau gwasgu mewn i ryw festrig o gil mwyn cael tynnu'n llunia. Ond yna'r tro cyntaf, pen wythnos hwnnw i mi gael aros yn Aberystwyth gyda thad a mam Dilwyn
yn cael melyn yr adeg hynny. Ac wedyn, ges i gyfle i fynd i Aberystwyth yn yr adeg yna, and the rest is history, dwi byth di bod ono. Ac mae hynny yn mynd â ni nôl i'r flwyddyn 1960. Ond dwi'n cofio yn anwyl iawn am yr berthynas agos rhwngthon ni fel cyfeillion, a hefyd wrth gwrs hynny'n deillio ar wahoddiadau ddod yma i'r Crwys, a'r croeso. A mi wrth gwrs wedi bod yn cydletua gyda Cynwyl, a hefyd yn gyfeillgar iawn â Glyn Tidwell ar hyd y blynyddoedd. Diolch yn fawr i chi am bob cefnogaeth ac am bob croeso dros y blynyddoedd. Wel, gawn ni droi yn awr at yr ail emyn y bore yma. 190. Rhyfeddol erioed yw cariad Duw. Ei hyd, ei led, ei ddyfnder, rhyw fôr di-waelod yw. A ichder anherfynol sydd uwch yn nefo'i lan. Hosanna, halleluia, fe naid weithian can. 190. Gawn ni eto droi mewn gweddi at yr arglwydd cyd-wyddiwn. Mawl a theristi yn seion o Dduw, ac i ti y telir yr adduned. Diolch eto am oedfa yn y lle cysegredig hwn. A diolch i ti eto am ffyddlondeb dy bobl yn y lle hwn ac mewn llawer lle tebyg yn y Gymru gyfoes. Diolch i ti bod fflam y ffydd yn dal ynghyn, bod goleuni yn llewyrchu yn y byd, fe ddaeth goleuni i'r byd drwy Iesu Grist fel y dywed y gair. A diolch i ti am yn rhannu nai a'n braint yn y gwaith o ledeini llewyrch y goleuni hwnnw i eraill mewn gair a gweithred. Ond da ni yn cydnabod arglwydd wrth i ni ddweud hyn, yn bod ni'n aml yn syrthio'n fyr iawn
o'r nod. Rwy ti yn hannog ni i ymdrechu mwy ac i godi'n golygon yn uwch o hyd. Fel y dywed yr apostol mawr i gyrchu at y nod. Ond y swaith yn aml iawn da ni yn syrthio'n fyr. Yn methu, yn ffeili a chyrraedd y nod. A da ni'n cydnabod hynny'n gyhoeddus yng nghwmni'n gilydd y bore yma. Ac yn erbyn arna ti roi ni fwy o nerth a mwy o hyder a ffydd i ymgyrchu'n well ac i dystiolaethu yn fwy eofn dros y gwir a dros y goleuni hwnnw sydd yn unig obaith yn wir i'r byd. A diolch i ti am y goleuni ar glwy mewn byd sydd yn ymddangos ar brydiau mor dywyll y dyddiau hyn. Y mae cysgodion, y mae reality, rhyfel ac anrefn a dinistyr yn fyw iawn yn dyddiau ni. A ni wedi gobeithio am bethau gwell. Ac eto, da ni'n cael yn rhybuddio yn y gair ac mewn mannau eraill yn cred bod dyn yn aml yn syrthio'n fyr. Bod dyn yn aml iawn yn cyflawni pethau sydd yn gwbl warthus ac yn gwbl ddinistriol ac yn gwbl groes i'r hyn yma'r efengil yn ei gynrychioli. A dyna welwn ni yn rhy aml heddiw ar draws y byd, ymhell ac agos. Pobl yn camfarnu ei gilydd, pobl yn diystyrru ei gilydd, pobl yn amharchu ei gilydd. Ie, mae hynny yn cyrraedd hefyd at ymddygiad anheilwng llywodraethau yn ogystal. Gwledydd yn amharchu ei gilydd. Gwledydd yn ymosod ar ei gilydd. Ac yn aml iawn y diniwed, fel y gwelwn ni yn gyson ar yn sgriniau teledu. Y diniwed, y babanod, ie, hyd yn oed, yn dioddau weitha. A gormod lawer o fywydau'n cael eu colli, yn ifanc lawer ohonynt. A ni'n gofyn pam. Pam bod yn rhaid i hyn ddigwydd. Ac ni'n codi'n llef yn aml ac yn gofyn arglwydd pam. Fel yr oedd y salmydd gynt yn gofyn lawer gwaith gan rifoedd lawer yn ôl. Pam bod yn rhaid i hyn ddigwydd? I ni'n gofyn y cwestiwn bersonol weithiau, pam bod yn rhaid i hyn ddigwydd i mi? Pam bod yn rhaid i hyn ddigwydd i'm hanwyliaid? Pam bod yn rhaid i hyn ddigwydd i'm gwlad? Pam bod yn rhaid i hyn ddigwydd i holl wledydd y byd? Ac rwy ti yn dy heilioni ac yn dy fawredd ac yn dy ofal tadol drosom yn herio ni ac yn wir yn cystwyo ni ac yn berniadu ni weithiau ac yn dweud drwy dy fab Iesu nid dyna'r ffordd i ymddwyn. Nid dyna'r ffordd i lywodraethu. Nid dyna'r ffordd i drin neu'n cyd deithwyr ar y ddaear yma. Mae fi yw'r ffordd, meddai Iesu, a'r gwirionedd. Ac mae'r gwirionedd yn aml
yn mynd ar goll yn ein dyddiau ni. Fe fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. A mae Iesu yn dweud, mae'n unig drwyddo ef y mae darganfod y gwirionedd. Y mae darganfod cariad. Y mae darganfod cyfiawnder. Ydy mae'r Efengyl yn heriol o hyd. A mi fydd, tra byddwn ni. Helpa ni na'i arglwydd i ymateb yn briodol i'r Efengyl heriol hon. Fel unigolion, fel eglwysi, fel cyfundebau, fel cenedl, ac fel pobl sydd wedi'n creu yr oll ohono ni ar dy lun a ddelw di dy hun. Cofio rhai y bore yma sydd am i ni ei cofio yn ein gweddiau ar ei rhan. Yn ei salwch lawer ohonynt yn ei poen yn ei gwendid. Cofio hefyd am y rhai sydd mewn tristwch a galar ar ôl colli anwyliaid. Bydd di yn gefn i bawb ohonynt. Ac anwireddu a ddewid. Wele rwy fi gyda chwi, bob amser. Ie, meddai Iesu, hyd y ddiwedd y byd. Gyfyn nhw'n hyn oll y bore yma. Ynghyd a'n gweddiau yn y dirgel, yn enw ac yn heiddiant, ein hanwyl arglwydd Iesu Grist. A dysgodd pan weddiom i ddweud. Ac yn awr y trydydd emyn, 806. 806. I ddyddiau'r glanio ar y lloer yn ganed i o'r bob un, a gwelsom wyrthiau eraill drwy y ddawn ar oest i ddyn. 806.
Fe welir y testyn y bore yma yn llythyr Paul at y Philippiaid, yr ail benod a'r bedwaredd adnod. Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Un o'r dargymyddiadau, ddudwn ni, sydd yn sicr yn y newyddion ac yn effeithio mewn gwahanol ffyrdd ar bawb ohono ni y dyddiau yma, ydy'r hyn a elwir yn AI. Pan o'n i'n dechrau pregethu flynyddoedd yn ôl, pe bawn ni'n dweud hynny yn y wlad, ar y capel a nifer o ffermwyr yn bresennol fydden nhw'n codi i clustia ac yn meddwl beth mae hwn yn sôn amdano y bore yma. Ond dwi'n yn sôn am y math yna o AI o gwbl. Artificial intelligence, ynddo? Neu, fel mae fy mab i yn dweud, gan i fod yn gweithio yn y maes yma, dealltwriaeth artiffisial. D-A yn Gymraeg, AI yn Saesneg. Ac wrth gwrs mae o'n effeithio, pe bai ni'n wybodol o hynny a'i peidio, ar bob yr un ohono ni. Bron does na ddwrnod yn mynd heibio, heb i ni glywed am ryw sôn am AI. Wrth gwrs, mae eisiau bwysleisio ar y cychwyn. Mae dealltwriaeth artiffisial yw e. A hynny yw wrth gyferbynnu dybiau i a dealltwriaeth sy'n bersonol. Mae yna sawl diffiniad ohono, mae'n siŵr. Un ohonyn nhw ydy the science of making machines do things that would require intelligence if done by human beings. Y peiriant, ynddo? Fel petai yn disodli yr elfen bersonol. Y modd gwyddonol i alluogi peiriannau i wneud pethau, y bydda'n rhaid cael dealltwriaeth mwyn i bobl allu eu cyflawni. Mae'n debyg mai un o'r arloeswyr yn y maes yma, blynyddoedd yn ôl, oedd Alan Turing. Ac roedd o wedi gosod praw. Hynny yw bod yna rhyw ymchwilydd annibynnol yn gosod praw ar gyfrifiadur ar y naill law ac ar feddwl person dynol ar y llaw arall. Ac wedi gosod nifer o gwestiynau i'r naill a'r llall. Ac yna, mynd ati wedyn i ddadansoddi yr atebion. A gweld i ba radda yr oedd cyfrifiadur wedi llwyddo i feddwl mewn dyfynadau. I feddwl, fel y byddai person dynol yn meddwl. Disgwyl i ymchwilydd felly allu dyfarnu rhwng cyfrifiadur a goddrych dynol o fewn cyfnod penodedig. Ac yn aml iawn, wrth gwrs, yn y dyddiau hyn, mae y cyfrifiadur fel petai yn fwy effeithiol na'r meddwl dynol.
mewn rhai achosion, rhai cylchoedd mewn bywyd. Dwi ddim am aros yn hir y bore yma gyda effeithiau da artificial intelligence, o blygu mae rhaid ni gadw golwg ar hynny wrth gwrs. Dweder enghraifft yn y byd meddygol. Da ni rhyfeddu y dyddiau yma bod llaw feddygon ac eraill yn gallu defnyddio teclynnau a gosod y cyfrifoldeb i raddau ar y robot i wneud y gwaith. Ac mae yna lawer iawn o lwyddiannau yn dod, wrth gwrs, ar draws y byd meddygol o artificial intelligence. Mae rhaid ni gydnabod hynny a bod yn ddiolchgar, wrth gwrs, am hynny. A dim ond un maes yw hwnnw, wrth gwrs. A hyd yn oed pe bawn ni'n gallu, allwn ni byth a mynd dros y cyfan o'r manteision sydd yn dod o AI yn y dyddiau hyn. Ond o safbwynt y Cristion, mae rhaid ni dynnu sylw hefyd at y peryglon sydd yn codi gyda'r dyfeisiadau newydd yma. Llynedd fe dderbyniodd gŵr yr enw yr Athro Geoffrey Hinton, alla bod ei enw fo'n ddiolch i chi. Sais yn wreiddiol, ond yn awr o Brifysgol Toronto yn Canada. Fe dderbyniodd o wobr Nobel gydag un arall am ffiseg. Am ei waith allweddol yn datblygu AI. Ac mae'n bwysig sylwi ar sylwadau gŵr fel hwn, sydd wedi alw yn godfather of AI. Wedi dyfeisio dulliau, mae'n debyg, o brysuro y gallu i ddod â data mawr at ei gilydd ac i weithio yn effeithiol ar sail hynny. Ond mae o'n rhybuddio hefyd am y perygl y gall y cyfrifiadur ddisodli y meddwl dynol. We've never had to deal, meddai, with things more intelligent than ourselves before. We have no experience of what it is like to have things that are smarter than us. A mae o wedi nodi dau berygl yn arbennig. Y perygl y bydd yr holl effeithiau a'r manteision sydd yn dod o ran cynnyrch, enghraifft, cynnyrchu mwy a gwell nwyddau, yn arwain at gyfoethogi y cyfoethog, sydd yn gyfoethog yn barod, yn fwy, a pheri bod yna lawer iawn o bobl, miliynau lawer o bobl. Welis i'r ffigiwr y dydd o'r blaen, 66 miliwn o bobl ar draws y byd yn colli eu gwaith ac yn dod yn dlotach oherwydd y cynnydd yma yn y defnydd o AI ar draws diwydiannau ag ati yn gyffredinol yn y byd. A hefyd mae o yn rhybuddio rhywbeth oedd yn brofiad iddo fo ei hun pan oedd o'n gweithio cyn mynd i Canada yn Unol Daleithiau'r America, yng nghyfnod Ronald Reagan, pan oedd hwnnw yn arlywydd. Ac yn tai yn neilldio o Unol Daleithiau'r America, o blygyd y defnydd oedd o'n ei weld o AI ar gyfer rhyfel a darpariaethau i ryfela. Ac mae o'n rhybuddio
oherwydd hynny hefyd. Ac mae hynny yn hynod berthnasol i'r hyn sy'n digwydd yn y byd ar hyn o bryd. Wel, sut mae'r Cristion i ymateb tybed i'r datblygiadau yma? Datblygiadau sydd yn anochel, wrth gwrs, fedrwn ni'n troi nôl. Fedrwn ni'n troi nhw nôl, fedrwn ni ddim o'i gwrthod nhw, ac maen nhw, fel y dwedais i, yn gallu bod yn fanteisiol ac yn negyddol. Wrth i ni edrych ymlaen i'r dyfodol. Dwi'n meddwl bod yn rhaid ni mynd yn ôl i'r cychwyn. A dyna pam nes i ddarllen adnodau o'r bennod gyntaf ar y cychwyn, y bore yma. Bennod gyntaf yn llyfr Genesis. Hynny yw, beth yw dyn, ynde, fel mae'r salmydd yn gofyn. Beth yw'r ddynoliaeth? Pwy yda ni mewn gwirionedd? Da ni wedi'n creu, wrth gwrs, ar-lun a delw Duw ei hun. A beth bynnag arall wedwn ni, mae rhaid i ni lynu, dwi'n meddwl, wrth y gred yna o statws unigryw, dynol ryw. A gochel pob ymdrech i'w ddiraddio a'i fychanu yn yr oes arbennig hon. Mae'n ddarlun rhyfeddol, yn tydi, pan da chi'n meddwl am y peth, bod bob un ohono ni, pwy bynnag gyda ni, wedi'n creu, medda'r gair, ar-lun a delw Duw. Ac fel mae Paul yn dweud yn y Colosiaid, er enghraifft, y mae Crist fel petai yn gwireddu hynny, y cyntaf o'r greadigaeth. Roedd o'n rhan o'r greadigaeth yn y cychwyn, medda'r gair yn y Testament Newydd, ac mae o yn arwain megis yn yr ymdrech yma i fod yn debyg i lun a delw Duw, i wireddu y gwirionedd rhyfeddol yna sydd yn llyfr Genesis. Ie, pwysigrwydd yr unigolyn. A mae yna berygl o ddad bersonoli yn does pobl a'i diraddio yn y cyfnod hwn. Mae yn cyfaill a'n cydweithiwr i mi, yr Athro John Williams, o Ogledd Iwerddon erbyn hyn, a ni falch o'i gyfarfod y gyda llaw, rhyw fis yn ôl yma mewn cyfarfod yng Nghaerdydd. Mor awyddus i siarad Cymraeg ac i drafod materion am grefydd ac am Gymru fel ag erioed. Gŵr anwyl iawn a gŵr galluog tu hwnt. A mae o'n gweithio yn y maes yma. Hynny yw, yn archwilio effeithiau AI o safbwynt diwynydd Gristnogol yn y cyfnod hwn. Ac chydig flynyddoedd yn ôl, roedd o'n gyd olygydd i gyfrol. A mae'r gyfrol yn dwyn teitl diddorol iawn. Dyna di teitl y gyfrol. The Robot Will See You Now. The Robot Will See You Now. Chi'n gweld y darlun? Chi'n aros yn stafell y meddyg yn y feddygyfa, neu yn aros efallai, fel mae rai o'n ni wedi gorfod aros, a morio weithiau, yn yr outpatients, boed hynny yn Bron Glais, neu efallai, yn ysbyty'r Rhath yn Caerdydd yma. Ac yna mae'r neges yn dod, nid y meddyg, ond the robot will see you now. Hynny yw y perygl ynde, o ddiraddio personau, pobl.
Ydy, mae'r meddyg wrth gwrs yn defnyddio robot fel y dwedais i ac yn defnyddio y teclynnau a'r dargyfyniadau diweddara. Ond mae bod wyneb yn wyneb a pherson wrth gwrs. Yn gwbl hanfodol. Dybia i waith y meddyg fel i waith llawer un arall sy'n ceisio helpu ei cyd-fforddolion yn y byd a'r bywyd hwn. Ac un o'r pethau pwysig, wrth gwrs, sydd yn rhan o ddisgyblaeth y meddyg ydy cydnabod preifatrwydd, ynde? Pobl. Hynny yw, urddas pobl, ynde? Cydnabod ei hunaniaeth a'i hurddas. Ac mae'r ei gochel, wrth gwrs, rhag i hynny fel y dwedais i gael ei amharu gan bethau fel AI. Peth arall, wrth gwrs, sydd yn brofiad i lawer ohono ni, mae'n siŵr, ydy'r hyn y mae rhai o'r traethodau yng nghyfrol Stephen Antlais Williams yn sôn amdano. Maen nhw'n galw'r peth yn surveillance capitalism. Ydych chi wedi cael y profiad? Mae llawer iawn ohono ni wedi cael y profiad. Os ni'n prynu rhywbeth ar y we, enghraifft. Yna mae yna rhyw hysbysiadau yn dod i ni. Dialw amdanyn nhw. Byddach chi'n mynd ysgwyl i cael nhw. Neu os ni'n mynd dros y dŵr, i ni'n dod ar draws rhyw fath o ymyrraeth yn bywyd personol. Ac yn dod yn aml iawn oherwydd yn defnydd ni o'r we. Hynny yw, mae yna berygl bod yna gwmnioedd mawr a bach, dwi'n mynd ama, yn cael gafal ar yn manylion ni ac yn dweud, wel, beth am mynd i driol hyn gyda nhw, beth am mynd i gynnig y peth yma a'r peth arall. Iddyn nhw, rhyw fath o Big Brother yn gwyliad ni, ynde. Hynny yw, yn peryglu yn preifatrwydd ni. Heb sôn, wrth gwrs, am y galwannau ffôn sydd yn dod i bob un ohono ni, mae'n siŵr. Dwi'n sylwi nawr bod y ffôn sydd gen i gartre yn gosod y gair niwsans a marc gyfynod, question mark ar ei ola. Ac fel arfer mae hynny'n golygu dim ateb i'r alwad arbennig yna. Peryglon fel yna sydd yn gallu dod yn sgil defnydd o AI. Ac fel mae adnod y testun hefyd yn atgoffa ni y bore yma, yr angen ni ofalu, a mae'n dod nôl at y pwynt arall o'n i'n wneud wrth gwrs ynglyn â phwysigrwydd hunaniaeth pobl fel unigolion a'i parchu nhw fel unigolion. Byddai'r gofal, medda Paul yn adnod y testun y bore yma, byddai'r gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am buddiannau pobl eraill hefyd. Gofal am bobl, ie, ond gofal hefyd am yr hyn rydyn ni'n ei gynhyrchu a'i adeiladu. Hynny yw, mae yna gyfrifoldeb ar lywodraethau enghraifft, yn does? I sicrhau bod cwmnioedd mawr a bach yn gofalu am ddiogelwch i gweithwyr, enghraifft. A diogelwch y cyhoedd yn gyffredinol wrth ddefnyddio y teclynnau modern hyn. I ddod nôl at y brawd o'n i'n ei ddyfynnu ynghynt, Sir Geoffrey Hinton. Mae rhaid, medda fo, diogelu rhag yr hyn mae o'n ei alw yn bad actors, ynde? Y rhai sy'n gweithredu yn wael, yn camddefnyddio pethau fel AI. Computer systems like AI, meddai,
cannot be allowed to operate without intelligent human supervision. Mae gen I wedi gweld fel mae hynny'n gallu digwydd a distrywio bywydau cynifer o bobl gyda scandal system Horizon, y swyddfa bost yn tydan ni. Hynny yw fe, welir yno esiampl ddifrifol o gyfriaduron yn gweithredu yn ddil y phethau'r mae'n ymddangos. A phan ddawd a gwahanol gyhuddiadau yn erbyn y sub-postmasters i'r llysoedd gair y peiriant, ynde, oedd yn cyfri. Ac nid gair yr unigolyn a'r dioddefwr yn yr achos arbennig hwnnw. Mae rhaid dwyn yr awdurdodau sy'n gyfrifol am gamwynyddu. Mae rhaid I dwyn nhw ger bron y llysoedd mwyn cael gwirionedd a chyfiawnder yn y diwedd. Ydy mae AI yn allweddol, wrth gwrs, yn ein bywyd ni. Ac yn effeithio yn fawr, ac yn sicr yn effeithio ar yn dyfodol ni. Ac yn y dyfodol, mae rhaid sicrhau fod yna le I bobl flodeuo ac ehangu. Wy'n hoffi'r dyfyniad yma ddysir I draws ychydig bach yn ôl, sy'n mynd yn ôl at un o wir mawr, dechrau oes Victoria, John Henry Newman, awdur geiriau, The Dream of Grontius, Elgar, wrth gwrs. John Henry Newman yn arweinydd yr uchelegywiswyr yn yr Oxford Movement, ddechrau y 14eg ganrif ar 15, ac fe drodd, wrth gwrs, yn babydd, a fe ddaeth yn cardinal, ac erbyn hyn mae o'n sant, gyda'r eglwys bybyddol. Ac fe ddwedodd hyn rhyw dro, mae pawb sydd yn anadlu medda fo, mawr a bach, wedi cael addysg neu heb cael addysg, ieuanc neu hen, dyn neu ddynes, mae gan bawb medda fo genhadaeth. Mae gan fo neu hi bawb waith I wneud. Da ni ddim yn cael yn hanfon i'r byd medda fo I wneud dim. Da ni ddim wedi cael yn geni yn fympwyol ar siawns fel petai. Da ni ddim yma yn unig just I fynd i'r gwely yn y nos, a chodi yn y bore, a gweithio am yn bara, a bwyta, a gyfed, a chwerthin, a gwneud jocs, a phechu pan da ni'n dymuno gwneud hynny, ac yna ceisio adferiad pan da ni wedi blino pechu, codi teulu a marw. Na, medda fo, mae Duw yn gweld bob un ohono ni. A mae wedi creu pob enaid, medda fo, I bwrpas arbennig. Pobl sydd yn cysylltu ag eraill yda ni fod, ynde? Geiriau enwog John Donne, wrth gwrs, ydy no man is an island unto himself, but we are all part of the continent. Does neb ohono ni fyw iddo fo neu iddi hi hun. Da ni gyd I fod mewn perthynas ag eraill. Ac mae Duw wedi'n creu ni felly. Ac wedi'n creu ni I ofalu am eraill. Ac I fod â chynsyrn am eraill. Ac I flodeuo
ac i weithredu, ac i fyw mwyn eraill. Ie, gyda chymorth AI a phobeth arall sydd yn fanteisiol yn y byd modern. Ond personol, ynde? Nid yr hyn sydd yn beiriant mewn gwirionedd ac yn artiffisial, y personol i'r Cristion, dybia i, ydy'r pell allweddol. Byddai'r gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. A dwi am orffen gyda geiriau un sydd yn anwyl iawn i ni oll yma, wrth gwrs. Diweddar Dr Hywel Griffiths. Eginan talentau dan dofal ein tad. Blagurwn, blodeuwn, fel tyfiant yr had. Eiddfedwn, drwy brofiad, llawenydd a loes, yn gynnyrch toreithiog cynheuaf dy groes. Mwyn i enw. Amen. Gawn ni droi at yr emyn pwysig yma i ddiweddu y bore yma. 109. Ti deyrn y bydysawd, arlunydd o awr, rheolwr pelydrau, amserwr pob awr, ffynhonell pob ynni, a bwyd ei barhad. Tydi, hyfeddod, a'n ceraist fel tad. 109. A bendith Duw yn Dad, yn Fab ac yn Ysbryd Glân. A fyddo gyda ni ar rhai sy'n anwyl gennym a gyda phobl dduw ledled y ddear, yn awr a hyd bys. Amen.